tentang aplikasi sound effect di ponsel. Dan aplikasinya yaitu Videoshop. Menurutku, aplikasi ini memiliki sound effect yang lumayan banyak dan bagus-bagus. Pokoknya, aplikasi ini recommended banget buat kalian. Kalian bisa langsung mendownloadnya di Play Store yang sudah tersedia di ponsel kalian. Lalu ketik Videoshop dan langsung install saja. Kita tunggu. Aplikasinya telah selesai di-download, langsung buka saja. Lalu import klip. Kalian bisa langsung memilih video mana yang ingin kalian masukkan sound effect. Ini saja. Down. Seperti ini. Jika kalian ingin langsung memasukkan sound effect, maka setel dulu video ini dan tentukan di mana kalian ingin memasukkan sound effect. Misalnya di sini, berhentikan, lalu tekan sound, pilih yang sounds, lumayan banyak sound effect-nya. Contohnya seperti itu. Ini kalau buat sensor. Pokoknya banyak. Serem, kamu suka. Ada hewan. Nah ini. Wow. Di sini ada kartun juga. Serem. Misalnya kalian ingin memasukkan, langsung pilih saja. Misalnya kalian ingin sound effect ini, maka langsung down. Di sini kita bisa ngatur. Misalnya kalian kurang sedikit ngegesernya. Di sini bisa. Lalu untuk mengecilkan sound effect ini agar tidak kebalap dengan suara kalian atau musik di video kalian, tinggal tekan yang warna ini. Lalu di sini kalian bisa atur suaranya mau segede apa, suara sound effect-nya mau segede apa, kalian bisa atur di sini. Misalnya segini, lalu tekan checklist dan kita lihat sudah masukkan. Tapi jika kalian salah memasukkan sound effect, kalian bisa langsung pencet ini lagi dan menghapus yang belah sini. Maka sound effect itu sudah terhapus dan kalian bisa langsung menggantinya dengan yang kalian inginkan. Oke, selamat mencoba. Oke, terima kasih telah menonton video ini. Semoga bermanfaat. Sampai jumpa di video aku yang lainnya.